Цӕгат Ирыстоны 265 адӕймагмӕ фӕсидтысты ӕфсады службӕ кӕнынмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой уалдзыгон расидты фарстаты фӕдыл къамисы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Сергей Меняйло. Ӕмбырды ӕрдзырдтой медицинон ӕркасты бынӕтты ифтонгадыл ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар ӕфсӕддон зылды штабы снысан кодта сидтонты нымӕц. Уалдзыгон рӕстӕг хъуамӕ уой 950 адӕймаджы. Уыимӕ ма республикӕйы ӕфсады Службӕмӕ кӕй нӕ фӕнды, уыцы фӕсивӕды нымӕц дӕр гыццыл нӕу. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм уавӕр сӕвзӕрд скъолаты патриотон хъомыладмӕ фаг ӕргом кӕй не здахынц, уый тыххӕй. Фӕсивӕд ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ хъӕуы фылдӕр ныхас кӕнын. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстонӕй рацыд бирӕ зындгонд ӕфсӕддонтӕ. Республикӕйы рацӕуджытӕ кадыл нымадтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын. Ӕмбырды ма куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй уалдзӕджы Расидты кампанийы хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста Мӕздӕджы район. Кӕд коронавирусы тыххӕй ӕвзӕр уавӕр сӕвзӕрд, уӕддӕр ӕмбырдгӕнӕн пункттӕ ӕххӕстгонд цыдысты санитарон домӕнтӕ. Ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл саразынмӕ хъавынц уалдзыгон расидт дӕр. Ахӕсдзӕн фынддӕсӕм июльмӕ.